Helo, rydym yn rhan o brosiect peilot cyffroes, lle mae unigolion sy'n gadael gofal wedi cael incwm sylfaenol. Mae nifer o bobl wedi bod yn cymryd rhan, pob un gyda stori wahanol. Rydych bellach yn cyrraedd y camau terfynol, gall diwedd yr incwm sylfaenol teimlo'n heriol. Peidiwch â poeni, mae digon o gyngor a chymorth ar gael. Mae eich cynghorydd personol ar gael i'ch helpu chi a thrafod unrhyw bryderon gyda chi. Efallai bod gweithwyr cyngor dinasoddion a gael i drafod â chi hefyd. Nid oes angen i chi ymdopi a newidiadau ar eich pen eich hun. Oherwydd, nid yw pawb yr un fath, ac nid ydym i gyd yn reoli ein arian yn yr un ffordd. Mae gennym restrau gwirio i'ch helpu chi i weld beth allwch chi ei wneud. 6 mis cyn i'n taliadau ddod i ben. 3 mis cyn i'n taliadau ddod i ben. 6 wythnos cyn i'n taliadau ddod i ben. Mae hyd yn oed restr wirio derfynol ar gyfer y misoedd ar ôl i'n taliadau ddod i ben. Cymerwch gip a pharatwch ar gyfer eich dyfodol.